Manja Hidim Teron arong along Ruthai Catering Group asong keseng. Karbi Anglong arat aphan isi mesen abirta. Pini pen ke adam asar, birthday lapen kaprek kaprek thetan thetan asai amo along anam kejum pen ruthai dunji aphan pura Manja Hidim Teron arong asarpimar bang 16 atum chingrumsi Sengme Ruthai Catering Group pu asong pini niphai pho arni cheseng ponlo. Labangso asong keseng pon along Rohila Beypi pen maiphi arpu dengponsi, Sangmirso Tissopi Kongchun bangpi arpu dengponsi bang 14 amembers atum aphan labangso asong seng ponlinlo. Kongchun bangpi ahin pen pherangke athengno nangkaningje pon ateng ke labangso asong keseng pon lake komatne ahem jongsi thetan thetan asai kedeng ponji along ruthai akenangsot pulote Sengme Ruthai Catering Group atum aphan nangbirta tame pusi pachini pon. Lapen Sengme Ruthai Catering Groups pen kepachini ponthu ke anam kejum pen le nanghang setame nelitum vangji. Lapen phole phokok an setame methang ingthi champi tekang-etji pusi klardak pen pachini pon. Lapen maiphi ahin pen pherangke athengno along kachiningri pon ateng ke komatne abangphu lapen abangphi atum nelitum aphan nanghangji ninghang pulote 9101466726 lapen 9366417308. 9101466726, 9366417308 labangso number along nanghumri iknon pusi klardak pen pachini pon. Phuloni pen Mirjeng Hanse report, Karbi Daily News.